Daha bence bir olmaz. Adı İpek Nur Çalışkan, cinsiyeti kızdır. Erkek misin sen? Yok, ben insanım. Ben hayvanım. Merhaba arkadaşlar, bugün Ankara'ya geziyoruz. Gördüğünüz gibi hayvan var. Dersi süpürge var. Bir sandalye var. Adınızı öğrenebilir miyim? Hayır. Arkadaşlar. Donduk. Hayır var mıydı? Vardı. Hayır. Hayır diyor muyduk oyunlarda? Hayır. Devam. Neyse kimliğinizi alayım. Neden? Kaplumbağa deden. Adınızı öğrenmek istiyorum. Bakın burada ünlü olmuşuz, geziyoruz, fenomeniz. Olma. Bana mı soruyorsun? Evet. Sormadım ben. Tamam mı? İlk defa derslerden bir kopya çekeceğim çünkü beden çok zor güzel. Biz gidelim, ne yapalım biliyor musun? Bak biz kaçalım. Hadi takla! Hadi takla! Takla! Ne oluyor? At takla! Takla at! Sen öğrencisin, ne yapıyorsun? Ben öğretmenim! Aa pardon ya, boyun kısaydı. Öğretmenim ben takla atmayı bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyoruz. At takla! Öğretmenim pastayla yapabilir miyiz? Yap. Hadi yürü yallah tamam. Bak şimdi bizim ne yapmamız gerek biliyor musun? Pet şişenin şeyine yazalım, içine yazalım. Ne dersin? Çok güzel. Kopya. At tatlı. Benim hastaya mı geçtin? Kızım Tolga ben kesini açar mısın? Ay ben biraz korkuyorum açamam git. Korkuyor musun? Peki ben Tolga'nın olsam benden de korkar mısın? Evet biz yanımdan korkuyoruz. Peki sen Tolga'nın olsan kendinden korkar mısın? O zaman korkmuyorsan gerçek Tolga'ndan da korkma. Sen de mesela biz eskiden hayvandık ya. Sen de hayvansın, da hayvansın. Aranızda ne fark var? Evet, şimdi çok önceden 5000 yıl mıydı neydi? Ah bittin işte. Ondan sonra şöyle topraktan mıydık, havadan mıydık? Sanırım havadandık, şöyle uçurduk. Ondan sonra birden maymunlar gibi yaşadık. Ağaçlara tırmandık. Ondan sonra da birbirimizi yemeye başladık. Ay, korkmaya başladım. Git bana yanlış bilgi veriyorsun. O zaman yanlış bilgi veriyorsan araştır. Bu bulduğum şeyin adı delilik olsun, tamam mı? Tamam hadi gel başlayalım yapmaya. Bu delilik. Peki yere uzatsam kayar düşer misin? Deneyelim. Düşürüyor. Sen de ben düşecek miyim? Deneyelim. Hadi at. Düşüyormuş. Ben yapacağım. Düşüyormuş. Hayvanı yapacağım. İyi. Düşüyormuş. Ben düşüyormuş. Bravo. Ben sana Çatla patla Dyson süpürge aldım. Peki ha. Sen bana yani sen ya Allah ben sana kimliğindeki Bilgeni vermedim. Eda benim vereyim ben sana. Gel öğretsin. Bilgidir matematikte çok iyidir. Hadi cevap ver. Arkadaşlar çok üzücü bir video. Kanalımı kapatıyorum. Ama bu sefer hepiniz olmayacak sevmelisiniz. Bugün Adana'ya geldik. 50 derecede bakın sizin için yoksa gelmezdim. Şu anda burada heykel gibi duran bir ablamız var. Yakında para dilinin zengin olmayı düşünüyor. Ablacığım hayat hakkında
Ne zaman icat edildi? Sanırım 1950'lerde falan. Telefon mu var? 1950. Hayır! 1980'de icat edildi. Şimdi bak, yakında cumartesi geliyor. Ne yapıyorsun? Aslında benim çok iyi bir fikrim var. Belki şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kağıda yazacağız, bantlayacağız hocanın sırtına. Ne bankası? Ne yazıcı? Evet çocuklar hazır mısınız? Dersimiz başlıyor. Hazırız öğretmenim. Tamam ben şurada şu çocuklarla ilgileneceğim biraz, tamam mı? Evet, ısınmaya başlayın. Öğretmenim biz zaten ısınacağız böyle. Ya dur artık. Bak bir şey söyleyeceğim. Beden eğitim dersinde kopya falan çekmez varmış bize. Öğretmenim bugün sizden kopya çekecekmiş. Öyle duydum. Ne? Ne? Bir dur sonra. Kim? Sen mi? Hayır, evet. Hayır. Sen mi? O. Sen mi? Hanginiz? O. Ben o. Pembe dizi. Yazıklar olsun size. Bitti mi? O zaman öncelikle çamur ekibimize güçlü bir alkış alalım. Hemen konularımızı alıyoruz. Evet, Aysima için ilk konumuz. Aysima şu an kimi canlandıracak? Kimi oynayacak? Fark etmez. Kleopatra. Kleopatra. Fantastik örnekler. Başka? Kırmızı başlı kız. Kleopatra, buyurun. Buz devri Sint. Hatırlıyor musun? Olur mu? Buz devri. Buz devrini alalım mı? Buz devrini aldık. Gördük. Evet. İlke. Hazır mısın? Evet. Şimdi İlke için konumuzu alıyoruz. İlke'nin en büyük korkusu nedir? İlke'nin en büyük korkusu. Mendil. Efendim? Mendil. Mendil korkusu. Başka. Buyurun hocam. Oturup da kalkamamak. Oturup da kalkamama korkusu. Oturup da kalkamama korkusu. Tamam. Aldık. Evet. Larry biraz daha öne gel. Larry. Evde şu an oturuyorken ne oldu? Birden ne oldu? Buyurun yakışıklı. Deprem oldu. Evet. Efendim? Petekler saldırdı. Böcekler. Böcekler saldırdı. Böceği aldık az önce. Buyurun. Sel oldu. Sel oldu. Sel oldu. Afet. Afet alıyoruz hep. Buyurun. Koltuk katlandı. Koltuk katlandı. Koltuk katlandı. Sel mi koltuk mu? Sen. Seli aldık. Evet. Burçak. Burçak için Türkiye'mizden bir bölge. Burçak nereli? Karadeniz. Biraz zorlayalım. Nere? Karadeniz. Niye herkes bu kadar çok Karadenizli? Trakyalı mısın sen? Trakya'dayım ben. Allah Allah. Tamam o zaman Karadeniz olsun madem. Zor olsun. Aldık. Evet. Deniz Ali. Deniz Ali. Evet, ne parmak kaldırdın? Söyle bakayım. Ne söylemek istedin? Söyle, çok merak ettim. Daha sonra sormadan kaldırdım vallahi maşallah. Evet, Deniz Ali şu an kimle tanışmaya gidiyor? Kayınpederi. Kayınpederi. Nasrettin Hoca. Kayınpeder. Evet, Arda Güler. Arda Güler. Rüyasıyla. Rüyasıyla mı? Recep İvedik. Recep İvedik. Rüyası. Kayınpeder. Evet. Gölgesiyle tanışmaya gidiyor. Evet. Manifest. Manifest grubuyla. Manifest grubuna üye olmaya gider misin?
yapabiliriz. Bilmiyorsan. Tamam, Aysma için başka. Tekrar Aysma için bilmiyormuş o bahsi aldığımız konuyu. Başka bir yine karakteri alabiliriz. Soru neydi? Efendim? Yağmur öğretmenin olur musun? Yağmur öğretmen canlandırması. Tiyatro canlandırması. Evet, çalışma canlandırması. Konularımızı hatırlatalım o zaman. Evet. Yağmur öğretmen. Biraz daha güçlü seslerle. Yağmur öğretmen. Haydi. Oturup kalkamamak korkusu. Bravo. Sen! Karadenizliyim. Evet ya. Dördüncüde başlıyoruz. Hazır mıyız? Yağmur öğretmen bugün yok. Ben Yağmur öğretmen alıyorum. Şimdi çocuklar, haydi dizilin. Çocuğum yap. Öğretmenim ne yapayım? Yap çocuğum, bir şeyler yap. Konuş. Konuşuyorum şu an. Hayır. Konuş. Tamam. Hareket. Çocuğum yapsana. Canlandırma mı yapayım öğretmenim? Yap çocuğum. Çocuğum hadi yap. Yap böyle yap. Şöyle yap. Yok. Yağmur öğretmenim. Bravo, döndük. 32 yıldır oturmuyorum. 32 yıldır oturmuyorum. Ne yapayım ben? Diyorsun 32 yıldır oturmuyorum. Neden oturmuyorsun? Açıkla. Ya korkum var ya. Ne korkun var? Oturup da kalkamama korkum var. Oturup kalkamıyor musun sen? Böyle otur kalk. Hayır olmaz. Neden? Korkuyorum çünkü. Neden korkuyorsun ama? Niye korkuyorsun? Ya beynim korkuyor ya. Beynin korkuyor. Neden beynin korkuyor? Beyninde ne korkacak bir şey yok. Beynim korkak çünkü. Beynin korkuyorsa beynine korkacak bir şey yok. Sel. Evet sen su baskını. Evet. Sen çok su. Türkçe dersinde sel istiyoruz. Çok güzel bir konu. Aç defteri. Türkçe dersi mi? Evet. Hocam o sosyal bilgi değil mi ya? Ya da Bilmiyorum hiç okudum hiç demedim hiç. Hadi otur. Şimdi sana 1975'i anlatacağım. Oturuyordum çekirdek çitliyordum. Çok güzel. En sevdiğim dizi vardı o dizi. Hocam. Sen bastın. Sen sus. Ders anlatıyorum pardon. Sen bastın diziyi izleyemedim. Ama ölmedim o da için. Ya var ya dizi. Bak mesela pazartesi izliyorsun, salı izliyorsun. Dizime söyletme çocuğum. Dizime söyletme. Şimdi sen değilsin ki seni karı severim. Doğru diyorsun şey. Ne veriyorsun? Beni gelip polis buradan alacak. Ne alır diyor? La bizi kim alabilir? Ya da seni içeriye tuttururum. Bu bizim karakterimiz. Baş parmağını kaldırtma. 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 Sen bir Karadenizli'ye bu şarkıyı da söylettirdin ya. Helal olsun sana. Baş Bravo. Hey manifest. Do you speak Türkçe? Do you speak Türkçe? My name is... I am 10 years old. Yes, English, Fransız, Almanca, Turkish. Evet arkadaşlar, şu an tiyatro sahnemiz bir İngilizce Amerika yerine dönmüştür. Sonra izleyicilerimize anladım, evet. Do you speak Turkish? Gelelim bacakları. Gelelim bacakları. Ya yok edersin mi? Yoga ders değil, manifest dansını yapmanız için. Ben bunu yapamıyorum. Deniz Ali Bey, dik açılıyorum. Böyle horon tekmiyorum. Ben böyle kaldım ama. Ha. Mustafa Bey yardım edin. Hemen yardım ediyoruz. Evet. Şimdi Yağmur öğretmen daha gelmedi. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Yağmur öğretmen ne yapacağız? Yağmur
Gelmiyorum derse. Geldim. Geldim. Yağmur öğretmen geldi. Son dakika haber. Evet çocuklar. Şimdi öncelikle ses açıyoruz. Ha he hı ho. Benimle birlikte ha he hı ho. Ha he hı ho. Ha he hı ho. Hocam bacaklarım ağrıyor ya. Otur çocuğum otur sen. Ay hocam oturamam. Neden oturamazsın? Hocam korkum var ya. Çocuğum korkun varsa korkunu yenmelisin. Ama ben Gel yenemiyorum. yenelim. Hayır. Onu yenmemiz lazım. Hocam onun kılıcı var benim yok. Kılıcı mı? Korkunun neden kılıcı olsun? Ya var işte hocam kılıcı. O çok güçlü bir korku olduğu için. Korkunu yenmelisin. O zaman sen de kılıcı, sen de korkuya doğru kılıcını tutturacaksın. Hocam ama onunki netherite kılıç. Netherite kılıçsa sen de artı 10 kılıç olmalısın. Ama hocam onu da nasıl toplayacağız? Artı 10 dediniz. Artı 10 toplayacağız. Artı 10 alıp toplayacağız. Hadi yürü. Ama hocam olmaz. Maaşınızdan keseceğim. Neden attı? Ders anlatmıyorsunuz. Maaşınızdan keseceğim. Yapmaya çalışıyorum böyle. Maaşınızdan keseceğim. Sen. Hanımefendi lütfen bir susun ama ya. Olmuyor gerçekten olmuyor. Ya doktor numarasını vermiyorsunuz ki Selciğim. Hadi doktor numarası. Doktor numarası. Veriyorum. Sen. Bak 2, 3, 5, 9. Sen. Başlayacağım senin serine. Hayır. Başlama Karadeniz. Şimdi sabahleyin bir kalktım. Pencereden bakıyorum. Güneşi gördüm. Bir sevindim kahvaltımı hazırlayayım. Girdim mutfağa. Bir de ne görüyorum. Her taraf sel olmuş. Ben de başladım ağlamaya. Dedim ya Rabbim bu selleri bitir gözyaşıma koy onları uyarım. Sesimi duydu Allah. Bir anda bir güne açtırdı. Ben de ne güzel kahvaltı yaptım. Ya sen bana kahvaltı hikayesi mi anlatıyorsun? Tamamı da eve girin. Sen yemek yemediysen bundan Bahane. bu o ne? Ya senin öykünden bunu ne? Hadi doktor numarası. Hayır dur ya biz neredeydik? Tamam. I got started 10 o'clock. Talk for me well sister reach Janati. Ay manifest grubuna kayıt yaptırdım. Yes. Yes. Kayıt izleriz. Yes. Aa! Aç bir Coca-Cola. Sen bunu mu içiyorsun? Yok. Ben zero içiyorum. Zero içilmez. Zero sıfır. Sıfır içiyorum işte. Tamam. Ama sen hiçbir şey içmiyorsun. Evet. Şimdi çözdüm ya senin zekanı. Anne kafam. Nasıl içeyim ki zaten suyu? 50 TL'yi aştı. 1000 TL oldu. Buradan kantinlere sesleniyorum. Evet, okul fiyatlarını düşünün. Geçen gün gittim patates alacağım. Annem yanıma 40 lira koymuş. Bir baktım patates 45 lira olmuş. Param yetmedi, yiyemedim. Sosyal mesajımızla böyle ileririz. Bravo. Hadi bu bravo. Şimdi bu oyunun galibi ilk oyunlarıyla çamur ekibi olsun diyenler. İkinci oyunlarıyla yağmur ekibi olsun diyenler. Evet. Bir tık daha, çok küçük daha böyle bir yükseklik oldu. 10 puan yağmur ekibine gidiyor alkışlarınızla.
Evet, kağıt çekmeye bu turun galibi kim? Yağmur ekibi galibi. O zaman Yağmur ekibiyle başlıyoruz. Deniz ve Burç'u alıyorum. Deniz ve Burçak'ı gönderdik. kağıt Arkaya çekme turuna. gidiyoruz. Evet. Biz bu esnada sizlerden cümle alacağız kıymetli misafirlerimiz. Aldığımız cümleleri hemen biz anlatalım. Aldığımız cümleleri öğrencilerimize kapalı bir şekilde vereceğiz. Onlar bu cümleleri görmüyor olacaklar ve ceplerine koyacaklar. Oyun esnasında ben ismini seslendiğimde o cümleyi cebinden çıkartacak ve oyuna yedirerek devam ettirmeye çalışacaklar. Bakalım nasıl bir şey yapacaklar. Cümleler için önerilerinizi alabiliriz. Buyurun. Ay Mehmet bir dur ya rujumu sürüyorum. Ay Mehmet bir dur yahu rujumu sürüyorum. Ay Mehmet bir alalım mı, çok garip şey alalım. Alalım, aldık. Elbiseyi mi kıracağız? Evet, ikinci cümlemiz. Cümle önerileriniz. Lütfen saçma cümlelerimiz olabilir. Buyurun. Koçeri geberdi. Neymiş? Koçeri Geberdağ. Evet alalım çok güzel. Çok mu güzel? Evet ben bir şey Siz anladınız yani. Evet ben bir şey Anladık ama. Siz anladıysanız ben de alırım ya. Al Koçeri Geberdağ. O da ayrı mı? Hayır. Koçeri Geberdağ. 2. Evet, buyur fıstığım. Sen sadece parmak kaldıranlardansın. Okey, tamam. Evet. Bu çiçek 40 yılda bir açıyor. Çok güzel. Bu çiçek 40 yılda bir açıyor. 3 tane daha. Var mı hanımefendi? Parmak mı o? Saç. Saç, okey. Tamam. 3 tane daha kaldı. Buyur bakalım canım. Arka tarafta bir parmak var. Efendim? Taşacak bu deniz. Allah. Devam var mı, bu kadar mı? Tamam. Taşacak bu deniz. Sonunu da ekleyelim mi? 4. Evet, buyurun. Piston aşağı. Onlar da var. Piston aşağı indi. Onu da aldık. Kamyon arkası. 2 tane soru alabilir miyim? Soru cümlesi. Soru cümlesi. Soru cümlesi. Evet ben söyleyeyim mi? Siz hemen seyircilerimizden alacağız. Evet, buyur canım. Mehmet Minecraft oynayalım mı? Bir daha söyler misin? Minecraft oynayalım mı? Aldık. Aldık. Zaten az parmak var. 6 mı oldu? Tamam, bununla beraber tamamlamışız. Daha bir tur daha var. O turu da alalım size. 6'ya aldık. Bu 6 cümlemizi şimdi öğrencilerimize vereceğiz. Evet. Hocam gelebilirler. Geliyorum. Evet, şimdi gelsinler, daha kağıtlarını alacaklar. Hemen. Evet. Hazır mısınız? Kağıtlarımızı alalım. Hemen veriyorum. Evet, şimdi bir... Ya inanılmazsın ya sen. Yemin ederim biraz... bunu alır mısın bu tur onlar için? Tamam Kaç alırım. derece direkt moderatör olarak. Siz artık oldunuz bence, piştiniz. Hadi buyur. Evet, tamam, seç. Soru sor. Beğendiğin konuyu al. Şimdi ellerinde ne tutuyorlar? Ne taşıyorlar? Evet. Başka da alabilirsin, beğenmediysen. Evet. Koca bir gençlik. Koca bir gençlik olsun. Düğü daha al. 5'ten geriye saydır herkese. Oyunu başlat. 5. Öyle değil. Daha güçlü. Biraz şey yap. Biraz hazır mıyız falan da biraz. Hazır mıyız? Hazır. Hep birlikte. 5, 4, 3, 2, 1. Ay elimde koca bir gençlik var, görüyor musun? Baktıkça ne kadar da çok seviyorum. Ay taşıyamıyorum. O kadar ağır. Bak ben gençken çok zayıftım. O yüzden bana çok hafif geliyor. Mesela sen de biraz zayıf olsaydın, mesela şu yağlar falan olsaydı bence ağır gelebilirdi. Deniz. Ama bu benim doğal halim. Doğal alemi şöyle yapabiliriz. Doğal aleme geçebiliriz mesela. Minecraft oynadın. Minecraft oynadın mı? Yok. From is the freeway, go the free, go to see. Onları oynadım. Ben elmas kazma alacağım. Elmas kazmada. Bak burada.
Ayna var mı? Süremiyorum. Hiç ayna yok. Benim İngilizce. Ayna yok. Nasıl ayna yok? Şu an o kadar üzüldüm ki. Ha buradan yukarı, dağa çıkarım da. Bu ne kadar güzel bu. Kurban olayım sana. Yani sana diyeceğim şu kadar. Aşığı imdat. İndim. Üstüne. Hangi dağ? Bilmiyorum. Bakın bir Ağrı Dağı var bizim oralarda ünlü. Bir Everest Dağı var dünyada ünlü. Hanım onlar benim yavrularım. Ana! Ben onları kestim ya. Ben yemedim. Eyvah kesmiş. Burçak. Neden kestin? Onlar kurbanlık değildi. Ya bu çiçek 40 yılda bir açıyor. Gerçekten mi? Evet 40 yılda bir açıyor. Aa yılbaşı çiçeği mi? Hayır ismini 40 dönüm çiçek. He 40 dönüm çiçeği. Açması için yaşadığımız 40. yılda 40 takla atmamız gerekiyor. Ezeli. Ancak 40 takla atarsak bu çiçek açıyor. Çünkü ismi 40 dönüm çiçeği. Taşacağız bu deniz. Taşacak bu deniz. Burası Fırtına Dağı. Ha burası Koçeri Dağı. Burası da Sürmene Dağı. Eyvah deniz taşı. Ben taşıyorum. Esme. Esme Dağı. Koçeri. Geber Dağı. Çok Hemen çamur ekibini alıyoruz. Çamur ekibinden, evet bizimler size kalsın. Evet, çamur ekibinin cümlelerini hemen hızlıdan alalım. Evet, siz de başlayalım. Buyurun. Göbek atmazsam ölürüm. Göbek atmazsam ölürüm. Bir. Aldık. Aldık. Buyurun. Çikolata.